Ши трактор. ДӀа меттиг хьалийла-кх хӀинца. Август беттан 23-гӀа де ду. Иштта Тамерланас яийтина йолу экскаватор дӀайолаелла болх бан. ХӀара хила де а яьккхина, хьалха ша галйолуш хиллачохь, иштта гечо сиха даккхош, цу тӀехь иштта болх беш ду. АлхьамдулиллахӀ. ТӀул тӀе нисвелла. Йоккха тормоз чохь волуш ву тхойшиъ. АлхьамдулиллахӀ, бохам ло. 20-гӀа де ду. ХӀара вай селхана сехьа кхаьчна хи ду, хӀара Ӏадош дерг. ХӀара экскаватор чу а яьккхина яра. Сехьа дечка ма дӀа а йоккхуш. Дечка ма дӀа а йоккхуш до. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза чухчара а йолуш, хаза хьахецаделла догӀуш хи ду-кх вай хӀинца. Иштта вайна ма-гарра. АлхьамдулиллахӀ. Иштта юрт ду-кх тахана кхузахь. И дӀо экскаватор йолчохь вуно хаза чухчара хилла дӀахӀоьттина. ХӀокху меттигахь хаза Ӏам бу. 1 метр, ах метр кӀоргалла а йолуш, 2 метр иштта. Вуно чӀогӀа чӀара а хир бу чохь, Дала мукъ лахь, хаза меттиг ю. ХӀара хӀинца ландшафтный дизайнер эр ду-кх вай. Иза ду-кх вай цуьнца, Дала мукъ лахь, кхузахь. И белхаш беш ду-кх вай попутно. Тоьар йо! Иштта дамба хьала а хьакхоьхуш машен хьала а йийр ю, Дала мукъ лахь. Кхин оццул шор а йийр ю. ХӀара хи соцур ду тӀаккха. ХӀара хи и дӀо чу дирзаш, вообще хазлур ю и чухчара. Иштта болх бу кхузахь дӀабоьдуш. Юьрий тӀекхечу календарный. Сентябрь беттан хьалхара де ду. ХӀинца гечочохь и догӀа хьагуш бу-кх вайн тӀой. Селхана оццул Ӏа хиъна-кх и хи. Ӏа хаийна ду-кх оццул кӀаргдина. ХӀинца болх беш ду-кх хьадаьхкина Ӏуьйрре. Эццахь тӀулг болх беш кӀаргдийр ду. И хьацӀанвар ду, и дӀо дехьара меттиг хьаяьссар ю кхин хӀинца. И хьаяьссар ю, шадерг ахьа ду кху чу. Кху сехьа 1 метр сов кӀаргдина ду хӀара. 1 метр иштта, 2 метр герга. Сехьа чу, дехьа берташ хьаьшна. Ша ма-даддара Ӏадодар ду. Ма-даддало. Меттиг тхо дамбе дуьйладелча, хӀокхуза хоьттам хилла Ӏам, хӀора минот мосазза йолу лахбелла бохуш бу, хӀунда аьлча хӀара гечо тахана, селхана вуно дика кӀоргди, шорди, хӀинца меттера гула тухийла дӀаваккхаш валера. Оццул хи, Дала мукъалахь, тахана шен русло чохь дег бен хир доцуш лахлур ду. Йоккха гечо дика кӀарга а дина, кху чухула ахьа дай. ХӀинца аса гечонан уровень йоккха хьалха дуьйна хилла йоккха. Ширачу гечонан уровень цхьатера хир ю-кх, Дала мукъалахь, тахана шарле. И дӀайолуш йолу экскаватор хӀинца и гечо шордеш ю. ПӀаьрга дина оха шуна и тахана. Йоккха чохь хилла, Ӏам дӀаболабелла, ахь болабелла, дӀабаьлла кхузара, хӀинца хӀара ахь догӀуш ду кхуза, хьалха ша ма-хиллара. ХӀинца и гечо оцу кепара шордеш кхин а лахлур ду хӀара хи а. ТӀаккха и шординчул тӀаьхьа Дала мукъалахь кхин а кӀорга а дийр ду. Йоккха бульдозер ю хӀинца, деношкахь хьалаьцна мегаш. И хьала ма йиъна чу а яьккхина. ХӀинца иштта дӀа ма ваххара, дӀавахча, 6-7 метр шоралла хуьлу цуьнан. А меттиг хьа а кхоьхьуш, а юхуш. Масса а ю. ХӀокху дамбина иштта тӀехьа чу и хьалхалера гечо хьаладуза а цу чу хьоьху, цу чу хьакха. И догӀу хьалабоккхуш ас гечо чуьра, гечо доккхуш хьалабоккхуш болу тӀулг шаберг а шира гечо чу хьаькхина хӀара хьаладужур ду, Дала мукъалахь. Дуккха масса ю цига хьалайолуш. Иштта хӀума ду кхузахь. Сентябрь беттан 4-гӀа де ду. ХӀара ши единица кхузахь болх беш ю. Важа техника лакхахь ю. Белхал тӀехь Дала мукъалахь ши кун хьалайохуьйтур ю. Лакхара болотистый месташ. Царна тӀехь болх бан. И догар йисина маьӀарг дӀаваккхар ю, Дала мукъалахь. ХӀинца иза йоккха те а ваьккхина, хӀара гола тохийла хила езаш барамехь тайи, дуьхьал вал бе. ТӀаккха и бачи дӀа чу а яьккхина угол. Кхуза чу хьала а ваьккхина, хӀара метта Ӏахаор ю. И догар хи хьадаийта, хӀара жима айалла ю цигахь чул а. ТӀаккха чохь цхьа а проблема хир яц вайн, Дала мукъалахь. ХӀара бачи тӀулг болуш ю. Валла, алхьамдулиллахӀ. Бохам ло яра кхин. Вайна тоьачул болур бу, Дала мукъ лахь, кхин ца хилахь. ХӀокхуш хьал чу а ваьккхина. ХӀара гечу кхузара. Аха а дайта. Дагахь ву-кх, Дала мукъ лахь. Алхьамдулиллах. Дика боху и дог.